Agent 5-0! Napalabas, nagkamang ni Jerry iti balay da Tomas nga ulitag na. Impambar da ito yung agsapsapol iti panggadan na, ket namatimet tilakay. Agtultuloy pa lang ti investigasyon dagiti pulis may papan iti kaso a panagramas. Iti panagmaymaysan ni Leonardo. Nakaawat da ito iti mensahe manipod iti station commander iti email address na. Nagbarbartek met ni Jerry akadwana ni Puring iti maysa Arabi. Iti maysa ngaldaw. Saan ang nakontrol ni Tina ti bagina? Ket naikubras ti saka na iti monoblock ket natnag da itoy. Itagagayem. Denggen nyo tituloy ti serye tayo itaalawas iti drama tayo anapaulwan. Agent 5-0! Ala, di ka gargarawin sana, ilutag ti gurong mo. Kabaalam ka dito ang gilot? Wan insan. I-relax mo lang ti sakam, tasak ti makam mo. Wan insan, agyaman hag. Nasakit dito insan. Anay ko. Grabe ti pan makaitupa ti gurong mo insan. Ante, yalanak man iti lana? Mabit lang, Jerry. Anay ko. Hindi mo na italmad Ano usam ti sakit na? Irugik dito lupo, magpababa Insan, inayadam. Nagsakit. Asino ti aday di banyo Puring? Ni Jerry. Nagbayag mo time. Usarat mo ti banyaw. Ay na, maladaw ako ni ti papanak. Tsak man amoy ti day dya tao. Ay, salamat. Nalpas mo't lagain. Nay, nagbayag kamutin nga agusar iti banyaw. Siyak mo't ti mangusar. Pasensya ka nangkel. At ang amin naikontrakin nang ko ket maditichan ko. Anya nga min tinaknakan mo aya, Jerry. Jak malagip na niya dagitikin kinan ko ante. Talaga ang maditichan ko. Insan, Jerry? Insan. Madlaw pa lang nasakit ti may sa gurong mo Agpilpilay ka pa lamag na. Wan insan. Ay, nasakitan la tigurong ko. Insan, agyaman no saan aga po iti panangilot mo kanyak? Nalabit na ospitalak ko man. Awan na niya man na insan. Ilot lang ti agas dayta, tasan mo't anablo. Naipakpak lang ti gurong mo. Katapno nananay ti imbagnan, ilutak man ang tagurong mo. Ha? Naskan nga min ama ilot pay. Ay, siya kunti mga pros insan, kabalakmat. May mayat mat lang no sakti mga pros itilan, ha? Tapno mamasaya na imbag insan. Agyaman naklangan insan. Nagdamdamag akong kadagiti tattao ditay. No, adam amo dangagnagan iti Jerry Acosta. Positibo. Kaanakan kano iti agnagan ti Tomas. Dito iti pagistambayak. Nalayang amakitak taro bayan da Tomas. At da bakit niya agturong iti balay. Sinabat mo't ti lalaki. Kunakon kat. Dito iti paglumlumangan ti rapist. Husto dagiti detalya na idamang kanyak. Ngam sa anak agdardarasodos. Nasken ama kumpirmak ti amin. Ken makaalak iti nabatag niya ebidensya kontra ken kuana. Rumor kayo kadimat lang, ante? Wan, Jerry. Sikapay lati makaam mo dito'y balay, ha? Tanay napanmat nagtrabaho ni ulitag mo. Kan sukunum tumutin ni Tina iji kabisera. Kaasimat na nasakit pa'y lati gurong na. O, ante. Sukunag mo malam.
manutila kom dito'y polo shirt, ading. 250 pesos, sir. At iti bayad ko, ading. Agyamanak, sir. Brad, nasiputak ti pa ng mat mo kay ni Tina. Ha? Kurso na adam samat ni Tina. Ne, gusto mo irak, kabsat. Sabalin sa ti panangipapan mo, Insan, Jerry, anya ka kadi. Kaslanganin bas-bastusan na kada ito yung lalaki. Insan, pangasim, tadi ka agsao iti kasta. Nakababaing ka ni sir. Awan na nyaman na. Mabit lang, sir. Balkutak dito ginatang mo. Atoy, sir. Thank you. Sige, panawan kayo pa Lastog gayam tayo, Cherry. Ita, amo kong taramidag. Narabiyan tamat na nagawi din, san. Oy nga ron, kasano? Nagadumatan ti customer iti pagtagilakwan iti badbado. Sana bale, taas sinagta ni Jabalay. Sino ka? Ano namang gigigko ka? Pagtagday na! Hindi mo pagtagday! Ay ka rin, sir! Lapagtan di tabag ti ito. Oh my God! Nangagaw, di pa nagikis mo itay, Tina. Apay. Jebag ti tata. Kalata nagparang iti sangumi ka ni Jerry. Anya, Nalabit aje bagtit ti tatawlan dagiti aso. bagtit kunayaw, awan ba't bagtit dito'y lugar tayo. Sa dino ngay tinaggapuan ti bagbagayo abagtit. Itaman pa'y nga da na isarong dito. Mabit lang tayo nakitaan ti tatawlan dagiti asaw. Wana, kumusta ti investigasyon may papaniti pa ng sapsapol da ni Jerry? Awan pa'y nga rin ti damag no nasarakan dan ni Jerry. Nailat lang ti lubong. Patsak ang masarakan dan tumot lang ni Jerry. No sa di naman ti paglamlam mga naita. Wan, Gayam, madlaw analiday ka. amom gayam. Kastoy gayam ti pagtungpalan ti relasyon mi ka ni Jerry. Sana nakauray. Kat nagaramidan na kun iti dakas. Wana, Ado dagiti karin karimi idi. Agpada kami ang nagarapaap. maawatan ka gayam. Malagip ko lang amin dagiti naglabas a panawan ang nagkadkadwa kami. Kinapudno na. Inlaban ko ti panagayat ko ken ko ana iti amak. Ngam. Kastoy mo't gayam ti pagtungpalan na. Wana, Ay ayatak mat ni Jerry. Pinakitaan nak iti kinaimbag. Isuan agtalakak ken ko ana. Panawan langan ti ururayan mi. Tapno matungpalan ti tariga agay nang agkalay sa kami. tidakas na, saan anak ka uray? Nakulaapan ti panunot na gayam. Nagbarbartag iti kastaunay. Wen nga rod. Sayang lang dagiti adon na sakripisyo mi. Isu ti inayat ko a lalaki. Isu ana sakit para kanyak. Ti kasto yan nagbanagan ti relasyon mi. Angkel, asino jay bisita ni Antipuring asimrek iti siled? Kaanakan na. Apay nga asimrek da iti siled, Angkel? Adala siguro pagsaritaan da iti kaanakan na. Amo ko, no niya ti pagsaritaan da, Angkel. Anya, Nadlaw ko nga iti babae kat kaslamasikog. ha? Agdadagsan lakit iti kanakan na, Angkel. Jire, tulugon nakman. Ha? Bagkaten ta dagiti tinarimaan ko atugtugaw. Itulod tayo di barangay hall. Malak, umaykan. Nagdungurit tilangak amang limlimo. Kat kabayatan ti kaaddak iti daytoy a barangay.
Adda nakalap ko abarong impormasyon. Nangeg ko kadagiti tattao nga adda aborsyonista ditoy. Ket nadakamat da tinagan apuring. Numapanagnikak ti agdinamag nga aborsyonista. May sa apotok, do abilit ti mapaltugan. Umasidirgak pa iti balay. Agtugawak iti punti kayo. Ti babae itay asimrak iti balay. Apay akaslag kakapsat. Madinsa da ito ya. Umawag ak iti intelligence division. Ipakaamok da ito'y kadagiti kakadwak. Agent 54, anya ti madamag. Entrapment operation ti mapasamak. Tapno maaktuan tayo ti suspect nga garamid iti maikaniwas. Maigiddan meten ti pannakatiliw ni Jerry Acosta. Nayuman kun da ito iti station commander. Kaano nga ti operation? Basta timren ka ito. Nakasarita kon ti mapagtalkan na pulis asset a babae. Agpamarangag dadagsan. Ket dua abulan ti adda iti saklolo na. Nasken niya amuan tayo pay. Numano ti presyo ti panagiragrag ti aborsyonista. Iti kasta, makopya ti serial number ti kwarta ama aramat a mark money. Pirmaan tumeten dayta ti piskal. Okay. Stay alert. Kasi ti sigod, suruten tayo ti husto a panagristar. Nasken a planwen tayo tamin. Saan? Didak patayan. Pag naasiyo taday wandak. Awan basol ko kada kayo. Umadayo kayo. Didak patayan! Saan? Uray! Anya ti mapaspasamakan ka. Pagtagtagainap ka. Tomas. Kunak nagpaiso tinay tagtagainap ko. Kunak numatay akon. Anyat na'y tagtagainap mo. Jak may lawlawag. Kaya't dak apatayan dagiti nagado nga aniniwan. Anya? Agduduma dagiti nay tagtagainap ko. Guy-guyo den dak kampay iti ti dakkel amang gagama nga iturong itilawang. Anya? Ay, kuha mabitlaan. Yalaan ka iti inumum adanong. Urayan na. Kasla na puyatan kayo, tatang. Talaga napuyatan na kanak ko. Apay? Di inam Dinak pinaturog. Apay, Uncle? Iti na ita kinala kayo? Puyatan na kayo pailang ni Antipuring? Di re, sa balit yada di ta panunot mo. Ha? Mabangbangungot ni Puring, hindi rabi eh. Imbaglakin din ta nariing na tibagbagina. Ha? Agkakanat, dagiti na itagtagainap na. Nabannog lang ni Nana, ang iso akas jay. So day jay, nagpatnag, jak nakaturog. Agid idaklatan iti abay ni Nanang Mau. Uncle. Malagip ko tay imbaga makanakan ni Antipuring. Apay, ti kaanakan na. Saan mo na nagsubsubli ditoy? Manipo di naudya kinasarita ni Antipuring. Asino akaanakan na nga ibagbagam insan? Kwati na. Ningay Sara. Ha? Nagsinyas ni tatang. Oon, ni Sarah. Panag ko na, masikog day dya babae. Madlaw iti lang na. Sapay nagpintas. Umay kakit din insan. Aglututan, iti pagarmusaran. Tatang, imbaglakid din ta nasirok ko ti kayat yung ipakaawat kanyak itay. Naawatak adagos. Unti na. Adaman gaya man sinerbisan ni Nanang a babae. San arumbang nga maamuan ni Jerry ti madi nga aramid tinam. Tadili ka daw. Anya pa'y dagiti sumaruno o mapasamak.
Gagayam denggen inton bigat ti paggibusan ti serye tayo itaalawas iti drama tayo anapawalwan. Agent 540 insurat para iti radyo ni Sagani Yalong Bulyeser ken itimet direksyon ni Mary Jane Castro. Sound effects Isagani. Technical ken musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.